Тӑван ӑс-хакӑл. Тӑван ӑс-хакӑл. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци радиовӗн тӳрӗ эфирӗнче ҫак самантра тӑван ӑс-хакӑл кӑларӑм сирӗнпе эпӗ, Элтияр. Эпир паян сирӗнпе хамӑрӑн тӑван халӑх историне тата тӑван халӑх кун-ҫулӗнчи курӑмлӑ вырӑнсене сӳтсе яватпӑр, вӗсене кӑштах уҫӑмлататпӑр. Пире пулӑшаканӗ вара паян филологи ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ, профессор, ҫавӑн пекех гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн ертсе пыракан наука ӗҫченӗ Виталий Григорьевич Родионов. Виталий Григорьевич, ырӑ кун пултӑр. Сывлӑх сунатӑп. Иртнӗ кӑларӑмра ӗнтӗ эпир сирӗнпелен хамӑрӑн ҫак Атӑлҫи Пӑлхар тапхӑрӗнчи, ну, йӑла тӑрӑх калама хӑнӑхнӑ Атӑлҫи Пӑлхар тапхӑрӗнчи Пӳлер этнос пирки калаҫрӑмӑр. Ҫав Пӳлер этнос пирӗн халӑхӑн никӗсӗ пулса тӑрать. Ҫапла вӗт-ха вӑл пирӗн авалхи форма тесен те тӗрӗс пулать пулӗ. Анчах та тахӑш самантра пирӗн истори аренинчен, истори страницисенчен Пӳлер текен ят ҫухалать, Пӑлхар текен ят ҫухалать, ун вырӑнне чӑваш текен ят сиксе тухать. Вот ҫак чӑваш ячӗ нумай-нумай ҫул ӗнтӗ пирӗн тӗпчевҫӗсене те, пирӗн халӑха та вӑл канӑҫсӑрлантарать, шухӑшлаттарать, пин-пин шухӑш ҫураттарать хӑй тавра. Паянхи куна ҫичӗ ҫирӗп теори йӗркеленсе ҫитнӗ тесе калама пулать пулӗ. Хӑшӗ-пӗри никӗслӗ, хӑшӗ-пӗри никӗссӗр. Ҫиччӗ ҫеҫ мар, пӗр 17 те пулӗ унта. Мӗн ӗнтӗ кашни ҫӑварӗнчен тухнӑ теори тесе калан. Теори вӑл никӗсленнӗ япала вӑл. Ну, ҫапла. Теори мар вӑл, вӑл шухӑш. Хӑйӗн пуҫӗнчи айван шухӑшне калать те, вара тепри ӑна теори тесе йышӑнать сан пекки. Анчах та пирӗн хӑйне евӗрлӗ ҫирӗпрех никӗссем тесе каламалла пулӗ шухӑшлаттараканнисем. Вӗсем пӗтӗмӗшле эп халь пӗлнӗ тӑрӑх аван кӑна ҫиччӗ, анчах та вӗсенчен тарӑн шухӑшлаттараканни виҫҫӗ тесе калама пулать. Эпир паян сирӗнпе сӳтсе яваппӑр чи кӑсӑклине пуль. Вӑл тӗнпе ҫыхӑнни, йӑла-йӗркепе ҫыхӑнни, вӑл чӑваш ҫӑваҫ тени аха вӗт-ха, вӑл пирӗн йӑла-йӗркепе ҫыхӑнса тӑрать. Вот атӑр-ха ҫак япала тавра калаҫса илетпӗр. Мӗнле йӗркеленсе кайнӑ вӑл халӑх ячӗ ӑна? Тӗн ятӗнчен пулса кайнӑ темелли, юхан шыв урлӑ каҫнӑран тесе каламалла-и? Хӑш шухӑшӗ сирӗн шутпа тӗрӗс тата мӗншӗн эсир ҫапла шутлатӑр? Лектор пулнӑ май калап, паллах, 45 минутра нихҫан та проблемӑна татса параймастӑн. Анчах та япалана пӗтӗмӗшле пуҫламӑшӗпе вӗҫне ҫыхӑнтарса пӑхмалла. Хуть те мӗнле япала ҫинчен калаҫнӑ чухне те пуҫламӑшне курмастӑн пулсан вӗҫне тӗрӗс мар курма пултаран. Тата ытти-ытти те. Вот ҫавӑнпа та эп акӑ мӗн калап. Халӑх ячӗ нихҫан та Аккӑм пек пӗр ҫын, айта эпир чӑваш ятлӑ пулатпӑр, айта эпир ҫавӑн пек япала тата анда шухӑшласа калар, пӗр-пӗри кӑларать те шухӑшласа, вара ҫавӑн пек ят параҫ. А мӗне пула пулать вӑл? Мӗне пула пулать? Эп сана пулӑшаканӗ кӑна. Сан халь шухӑшлас пулать. Халӑха пӗрлештерсе тӑракан паллӑ пулмалла ҫапла ведь ӑна пӗтӗм халӑх ӑнланса илет, пӗтӗм халӑх хӑйне ҫапла идентификаци тӑвать. Ку эс халь питӗ ӑслӑ шухӑшсем каларӑн, анчах ун хыҫӗнче ним те ҫук. Ҫын ӑнланмасть эс каланӑ нимпе те. А эп сана сейчас калап. Халӑх вӑл, мӗн халӑх вӑл? Вот тӗрӗссипе каласан, ушкӑн калӑп унта. Миҫе ҫынӗ, пинӗ, миллионӗ унта ниме те пӗлтермест. Ӑшӗнче пӗр-пӗрне ҫыхакан япала пулмалла хӑйсене. Ку ҫеҫ мар. Вӑл эндоэтноним тесен хӑйсене хӑйсем калакан ят. Хӑйсене хӑйсем ҫам пек калаҫҫӗ. Тата экзоэтноним. Вара айккинчи халӑхсем калаҫ. Калӑпӑр, мӗншӗн мари халӑхӗсем хӑйсене вӗсем ҫармӑс тесе каламаҫҫӗ вӗт. Вӗсем кӳренеҫ хӑйсене ҫармӑс тенӗшӗн. Мӗншӗн тесен вӗсем мари, ну диалектпа пӗре мар теҫ, мари, анчах та мари. Вӑл ҫын тенине пӗлтерет. Иран чӗлхисенче калӑпӑр. Мордва та ҫавах. Апла пулсан вӗсем Ниепле те паянхи кун е вӑтам ӗмӗрсенче ун пек этноним илме пултараймасть. Мӗншӗн тесен хӑй вӑхӑчӗ пур ҫав. Вӗсем Иран халӑхӗсемпе пирӗн эрӗчченех хутшӑннӑ ҫав финно-угорсем. Ҫавӑн чухнех илнӗ вӗсене, ҫавӑн чухнех вӗсен ҫав ят пулнӑ. Ну, вӗсем хӑйсене хӑйсем, а вот кайран ҫармӑс тени вӑл. Вӑл кайран кӗрет вӑл вӗсем патне. Николай Иванович Егоров ун пирки питӗ лайӑх ҫырса кӑтартнӑ. Ӑна ун пирки иртнӗчче кӑштах калаҫрӑмӑр. Ҫармӑс вӑл пӑлхар сӑмахӗ, ҫар ҫынни тенине пӗлтерет, калӑпӑр. Вӑл 15 14 ӗмӗрсем те, калӑпӑр, ҫирӗпленет пӑлхарсен ҫӗкленнӗ вӑхӑтра. Кайран вара Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн мӗншӗн ҫармӑс халӑхӗ ҫине куҫать вӑл, калӑпӑр, ӑна тепӗр проблема, ун пирки халь калаҫмалла мар. Халь ҫак мӗнсем пирки, этнонимсем пирки калаҫатпӑр. А этноним вӑл ҫын. Вот енчен те вӑл ҫын тенипе тӑвать пулсан, ҫын мӗнпе уйрӑлса тӑрать ытти чӗрчунсенчен? Ытти чӗрӗ чунсенчен апла пулсассӑн. Ӑс-хакӑлпа. Ӑс-хакӑлпа. Ну, юрать. Ҫын хӑйне ытти чӗрӗ чунсенчен, паллах, чунпала, чунӗ пуррипе те улсӑрлать вӑл, тӳрех ҫапла вӗт. Анчах та ҫавах ытти чӗрчунсен те чунӗ пулнӑ тесе шутланӑ. Вот вара евӗрлӗ пуҫлать ҫутҫанталӑкра. Вӗсем каллех ҫутҫанталӑк пӗр пайӗ вӗт-ха ҫын. Евӗрлӗ пуҫлать. Лешсем вот пӑх, ну, чӑхсене пӑхӑпӑр калӑпӑр е кайӑксене. Вӗсен пурнӑҫӗ хӑҫан пуҫланать? Ҫӑмартаран пуҫланать. Ҫӑмартаран-и? Аха, ҫӑмартаран. Ҫӑмартаран. Малтан ҫӑмарта пулать. Кайран шак-шак шаккаҫҫӗ те чӗпписем шалтан. Вара ҫӑмарта уҫӑлать те чӗп пулса тӑрать. Чӗп вӑл сарӑкка кӑна хай калӑпӑр чӑхӑн мӗн пулсассӑн. Утма та пӗлмест. Кайран утма вӗренет. Кайран вӗҫме вӗренет. Вара кайӑк пулса тӑрать. Ӑнлантӑна? Тепӗр форма илет. Тепӗр кӳлепе илет. Вот малтан вӑл ҫӑмарта, унтан чӗп, унтан кайӑк. Виҫӗ форма. Тата ытти те. Чӑвашсен вата аслашшӗсем ытти халӑхсем пекех ҫын та ҫавӑн пек пулать тесе шутланӑ. Халӑх та ҫавӑн пекех пулать тесе шутланӑ. Малтан ҫынсен ушкӑнӗ тейӗпӗр те халь вӑл халӑх вӗт ҫынсен ушкӑнӗ вӑл. Унӑн чунӗ пулмалла. Ну, халӗ пӗр ҫӑмарта формиллӗ темесӗ пына. Чӑваш ӗненче, онӗнче мӗнле вӑл? Ача мӗнле ҫуралать? Кам парать ӑна? Чунне Турӑ парать. Вот Турӑ парать терӗс. Мӗнле парать ӑна вӑл? Кӗпе урлӑ парать. Турӑ хӑй памасть вӑл. Кӗпе пур. Ятарласа ачасен хӳтлӗхӗ пур. Хӳтлекен кӗпе. Вот ҫав кӗпе вара валеҫет кашни ҫуралакан ачана чун валеҫет. Анчах та ун, ҫав чунӑн ун шӑпи те пур. Шӑпапа пӗрле ку ӗнтӗ кайран пулнӑ япала, ҫав мӑсӑльман тӗнӗпе ҫыхӑннӑ тесе калармӑр шӑпа тӑвасси. Малтан вӑл урӑхларах пулнӑ пуль. Тен, шӑписӗрех, анчах та вара ҫав чунӗ вӑл ҫӑмарта ӑшӗнче вӑл. Ҫӑмарта ҫуралчӗ, ҫапла вӗт. Унтан тата ытти тӗрӗксен тӑвӑннӑ теҫҫӗ. Ну, тунӑ. А эпир ҫуратнӑ тетпӗр. Ҫуралнӑ апла пулсассӑн. Мӗн ҫуралать? Сысна ҫури ҫуралать, этем ҫури ҫуралнӑ. Чӑвашсен, ыттисен ҫуралман вӗсен, урӑхларах тӑвӑннӑ вӗсен. Унтан тата ҫӑвӑр янӑ тетпӗр. Ҫӑвӑр каллех ҫурални вӑл. Пыл хурчӗсем ҫӑвӑр яраҫҫӗ. Ытларах пыл хурчӗсемпе тӗслӗх лайӑх. Малтан вӗсен каллех ҫӑмарта пекех вӗсен ҫав карас мӗнӗнче чун кӗрет тейӗпӗр унта. Унтан вара вӗсенчен ҫӑвӑрӗсем тухаҫ, йӑшӑлтатса ҫӳреҫ, упаленекен ҫӑвӑрсем. Упаленес малтан. Кайран вара вӗсем ҫӑвӑр ячӗ тӗк вара Вӗҫе пуҫлаҫ, форма улшӑнса пырать. Тепӗр форма улшӑнса пырать. Чунӑн форми. Мӗншӗн тесен ҫыннӑн чунӗ тухсан вӑл мӗн тӑвать? Вӗҫсе каять. Вӑл ҫунатлӑ. Вот мӗнле кайӑксем ҫӑмартаран тухса вӗҫекен пулаҫ, ҫын та ҫавӑн пекех, ҫын чунӗ ҫавӑн пек те шутланӑ. Вот халь куҫаратпӑр ҫын ҫине. Этноним та ҫавӑн пекех. Мӗншӗн тесен вӑл ҫын улшӑннӑ май ҫыннӑн форми улшӑнса пырать. Калӑпӑр, Пӑх-ха эс, йӑла-йӗркесем тӗпченӗ пӗлен. Ача ҫуралать пӗр статусӑн. Ҫураличченхи паллӑ-ха пӗр статус. Унтан виҫӗ ҫавӑн пек пысӑк статуслӑ япаласем. Ача ҫурални, качча кайни, туй туни, виҫҫӗмӗшӗ вилни. Вот виҫӗ йӑла вӑл чи тӗп точкӑсем ҫын ӗмӗрӗнче. Ҫурални те, качча кайни авланни те, вилни те. Пӗр ученый, а, эп ман чӑвашсен вилнисемпе ҫыхӑнтарас килмест. Но эс вилӗмрен хӑран-тӑк, ан ҫыхӑнтар, анчах та вилӗм вӑл философи шайӗнче чи пысӑк точка, ну, тӳпене ҫитнӗ ҫын. Кайран тепӗр енне, анчах та вӑл вилмест. Вӑл вилнӗ ҫын статусӗ хыҫҫӑн предок пулса тӑрать. Предок, вырӑсла предок тес, ваттисем те пӗрӗпӗр. Вӑл чӑвашсемшӗн, ытти халӑхсемшӗн те вӑл чи аслисем, чи вӗрентекенсем, чи ӑслисем, мудрецсем. Вот мӗнле пала. Вот халь этноним патне ҫитетпӗр. Чӑваш этнонимӗ, чӑваш йӑлисем, калӑпӑр, ҫав вилепе ҫыхӑннӑ йӑласем, вӗсем хӑрушӑ япаласем мар, вӗсем чи тӳпене ҫитнӗ япаласем вӗсем. Пурнӑҫ философи патне ҫитнӗ тапхӑр вӑл. Ҫӑв чӑваш тени те вӑл, ялсем те юлнӑ, ҫавӑн пек терминӗ те юлнӑ, ҫӑв чӑваш. Мӗн вӑл ҫӑв тени? Вот ҫавӑн пирки вара калама пулать кайран. Вот малтанхи тапхӑрӗ пуль халь конкретлӑ ыйту бар. Питӗ интереслӗ ҫак ваттисем ҫине куҫарни пирки калатӑр та нумай пулмасть кӑна пӗр ӗҫ вуласа тухрӑм. Унта шӑпах ҫак виле йӑли-йӗркинче пурнӑҫран нумай пулма ҫурӑлса кайнине пӗтӗм ваттипе пӗрлештерни текен йӑли-йӗрки те пуррине палӑртаҫҫӗ ӗнтӗ. А, тахҫанах пӗле вӑл хутӑштарни те, анатри чӑвашсен хутӑштарни те, пӗрлештерни те, вара вӗсем предок пулса тӑраҫҫӗ. Ваттисем, чӑн ваттисем, вилесем мар вӗсем, предоксем пулса тӑраҫҫӗ. Тепӗр статус, статуса туянаҫҫӗ вӗсем уже. Ну, питӗ хитре йӑла-йӗрке капла пӑхас пулсан чӑнах. Вара вӗсем тытамалла пур. Ваттисем пулаҫ те, ӑҫта каҫ пӗлетни, Амату ҫумӗнче кӳлӗ пур, сӗт кӳлӗ. Сӗт кӳлӗре тасалма каяҫҫӗ ҫав чунсем. Вара кайран вӑхӑт ҫитет те тасалса ҫитеҫ-и, мӗн-и, вара кайран ҫӗнӗрен ачасем ҫуралас пулсассӑн Турӑ ҫавӑнти сӗт кӳлӗри чунсене, тасалнӑ чунсене ҫӗнӗрен ҫуралакан ачасене парать. Вот мӗнле япала. Вот процесс ҫаврӑнса тӑрать. Мӗнле философи унта, унта ҫырма урлӑ тепӗр енчи тесе калани вӑл чӑвашран кулни вӑл. Виталий Григорьевич, халь капла шухӑшласа кӗрсе кайсан чӑнах та ӗнтӗ вӑл тапхӑрта ҫак чӑваш ячӗ сиксе тухнӑ чухне, чӑваш ячӗ йӗркеленнӗ чухне пирӗн халӑхӑн кризис тапхӑрӗ пулнӑ. Унта ылтӑн урта арканни. Ҫавӑн пек шутламалла пулать. Питӗ нумай Ҫав ылтӑн урта тапхӑрӗнчи усах тимӗрсем тапӑнни, ушкуйниксем ҫӳрени, мур пурте унта пӗр харӑс талпӑнса килеҫ. Чӑнах та ун чухне ваттисене асӑнасси те пуль ҫав. Вӗсемпе сывпуллашасси те вӑл нихҫан енчен ҫивӗч пулса тӑрать ҫав ыйту. Паллах, ҫак, эппин ҫак никӗс ҫинче пирӗн пӑлхарсенчен тӑрса юлнӑ халӑхӑн питӗ нумай ҫынна ҫухатнӑран ӗнтӗ ахӑр. Тӗрӗс, тӗрӗс. Ҫавӑн пек интереслӗ чӑваш ят сиксе тухать. Вот атӑр-ха ҫавӑн патне килсе тухаппӑр. Вот хӑвах ҫитрӗн халь кунта, эп каламасӑрах. Сана ҫулне кӑна кӑтартас хӑштан кӗмеллине. Тӳрех курӑнса каять. Питӗ кӑсӑклӑ ҫул-йӗр кӑтартӑр тавтапуҫ кун пирки хальччен шухӑшламанччӗ. А, вот ҫавӑн пек ҫавӑ. Чӑваш тата Бесермян тесе калатпӑр пуль. Вӗсем пӗр вӑхӑталла йӗркеленнӗ ятсем пирӗн пӗр вӑхӑталла тухаҫҫӗ источниксенче. Мӗнпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ-ши чӑвашӗпе бесермяне, енчен те вӗсем ҫиелти тулашри культура тӗлӗшӗнчен пӗр-пӗринчен ытлашши уйрӑлсах тӑмаҫҫӗ пулсан тумтир паллисем, этнографи паллисем унта пӗрешкелтерех пыраҫҫӗ. Анчах та вӗсем чӑнах та икӗ халӑхах пулмалла. Иртнинче кӑштах калаҫса илтӗмӗр. Эп тӳрех калап, кунта уҫӑмлатса ҫитермеллисем пур-ха. Анчах та вот хальлӗхе эп мӗнле шухӑшланӑ пирки каласа парап. Пӗрремӗшӗнчен, темиҫе тапхӑра пайламалла. Малтанхи тапхӑрӗ, калӑпӑр, Пӳлер тапхӑрӗ пулчӗ. Пӳлер тапхӑрӗ вунтӑваттӑмӗш ӗмӗрӗн иккӗмӗш ҫурринче вырӑс летопиҫӗсенче, ун чухнехи вырӑс патшалӑхне ҫапӑҫма кӗрсе пынӑ ҫынсем хушшинче тутар, татарӗ пур, болгар пур и бессермян. Ҫавсем пӗрле вӗсем каяҫҫӗ мӗн ҫапӑҫма вырӑссем хушшине вот. Бесермян тени питӗ интереслӗ. Кам-ха вӑл? Ну, пӑлхарӗ паллӑ ӗнтӗ. Пӑлхар малтанхи ӗнтӗ вӑл. Ну, официаллӑ вӗсем пӳлерсене пӑлхар тенӗ. Вырӑссем. Пӳлерсем ӗнтӗ вӗсем. Пӳлер, пӳлерӗ вӑл пулнӑ апла пулса сӑнӑ чухне. Тутар ӗнтӗ вӑл. Ун чухнехи вырӑс мӗнӗнче вӑл паллӑ тутар-монголсен мӗнӗ эшкерӗ. Ҫавсен мӗн ӗнтӗ. Ну, хӑнӑхнӑ тӗрӗк те Да, улус, жучи улусӑн мӗнӗсем, хуҫисем те пӗр ӗнтӗ ертсе пыраканӗсем. Вот ҫавсем тапӑнаҫҫӗ. Вот ҫавӑнта бесермен тени кӗрсе каять, ӑна Тихомиров вырӑс ученые малтанласа асӑрханӑ ҫавна. Вара вӑл калать ҫав бесерменсем пирки Вӑл тет, мӗнле вот халӑх, вӑл ҫав пӑлхарсен мӑсӑлманланнӑ мӗне ӗнтӗ, но ҫав вӑхӑтрах мӗнӗсем те пур, пӑлхар тени те пур, пӑлхар ячӗ те пур. Традицилле вырӑсшӑн кам пӑлхар пулнӑ, вӗсемшӗн ӗнтӗ шалтисене курмасть-ха та, айккинчен пӑхса уйӑрнӑ. Анчах та бесермен тени уже ҫитнӗ ун чухне. Вунтӑваттӑмӗш ӗмӗрӗн иккӗмӗш ҫурринче. Тен, пӗрремӗш ҫурри патне те бына вот шӑп ҫав пек чикӗ тесе лартмастӑп. Ну, вунтӑваттӑмӗш ӗмӗрте. А ун чухне шӑпах Пӑлхара пуҫласах пӗрремӗшӗнчен Хорезм ҫыннисем ҫав тутар-монголсенчен тарса килеҫҫӗ, тепре саксин ҫыннисем хӑпараҫҫӗ унта. Саксин е сӑвар тесе вариант пулнӑ терӗм. Вӑл, ага, вӑл Кашкар Махмучӗн словарӗнчех вӑл пур ул. Халь те ӑна тытан пӑхан, унта ним шухӑшласа кӑларни те ҫук унта, ним те талашмалли те ҫук. Анчах вӗсем мусульмансем, ҫав сӑвар мусульмансем. Е ҫавсем-ши? Кунта уҫӑмлатса ҫитерес пар. Анчах та паллӑ, вӗсем малтанхи пӳлерсем патне килеҫҫӗ ҫавсем. Тутар-монгол тапхӑрӗ пуҫланнӑ вӑхӑтра 1236 ҫултан кунтарах тейӗпӗр. Вара хайхи чулпалӑксем пула пуҫлаҫҫӗ. Чулпалӑксем хӑвараҫҫӗ, калаҫрӑмӑр ун пирки. Унтан калаҫрӑмӑр кам пирки те, Мӑн Сӑвар улӑпӗ пирки те калаҫрӑмӑр иртнӗччӗ, калаҫмарӑмӑр, ӗлкӗреймерӗмӗр. Пинте Ывӑлӗ пирки. Ваттӑмӗш сыпӑк улӑп вӑл. Пинте виҫҫӗр саккӑрмӗш ҫулта лартнӑ, ун вилтӑпри ҫине лартнӑ. Мӑн Сувар ялӗ тесе ҫырнӑ ун ҫапла вӗт? Мӑн Сувар ялӗ ҫеҫ мар, унта пӗрремӗш хут чӑвашла ытти ҫӗрте ниҫта та пулман вӑл тапхӑрччен. Нумайлӑ хисеп, самсем, сам унта пур, самсем пур, сам тени вӑл. Галимсене тата мечетсене юратанӑ Ыттисен, ыттисен пурте лар-лер. Ҫапла, ҫапла, ҫапла. А кунта самсен, унччен пирӗн тӗпчевҫӗсем ҫав текста тупиччен калатчӗ, вӑл пачах кайран пулнӑ япала. Ҫук, вӑл вунвиҫҫӗмӗш Ӗмӗрчченех пулнӑ тӗрӗссипе апла пулсан вӑл. Ҫапла, кӗрсе ларнӑ пулсан. Самсем вӑл халь калаҫҫӗ вӑл ҫав хӗвел тухӑҫ енче пурнӑ чухнех пулнӑ япала. Ҫурнусенех пулма пултарнӑ вӑл. Ой, питӗ кӑсӑклӑ, Виталий Григорьевич, пирӗн кӗске тӑхтав тумалла тесе асилтерет Лада. Данилова сасӑ режиссерӗ ҫавӑнпа та тепӗр темиҫе минутран калаҫӑва малаллах тӑсӑпӑр, тайма пуҫ. Юрать. Тӑван ӑс-хакӑл. Тӑван. Ну, мӗнех, малаллах каятпӑр, тӑванӑмӑрсем, пирӗн тӑван ӑс-хакӑл кӑларӑм эфирте эпир паян чӑваш ячӗ пирки, чӑваш пулӑвӗ пирки, пулӑмӗ пирки калаҫатпӑр. Питӗ кӑткӑс ыйтусем пирӗн паян. Ҫав тери тарӑн философилле ыйтусем пире пулӑшаканӗ филологи ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ профессор Виталий Григорьевич Родионов. А ҫав бессермян тенипе чӑваш тенине Тӗслӗхрен ӑна хамӑр халӑхӑн шалти пайланӑвӗ тесе калама пулать-и? Вот хӑй вӑхӑтӗнче вот пӗр пайӗ ислам тӗнӗпе тачӑ ҫыхӑнманран хӑйне чӑваш тенӗ, тепри тӗслӗхрен ислам Ес тӗнне бесерман тесе халь удмурт сен бесерманне калатне е Ҫук, ҫук, ҫук. Вӗсем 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 ӑнланмалла-ха бесерман иккенне. Вӑл пачах кайран пулса кайнӑ япала вӑл. Ҫапла, вӑл кайранхи ушкӑн анчах. Эп халь каларӑм вӗт-ха, бесермян халь мӗнле пулнӑ тетӗм. Пӗрремӗшӗнчен вӑл пӑлхарӗсем те пулнӑ, бесермянӗ те пулнӑ. Тихомиров каланӑ вырӑссем патне вӑрҫма кайнӑ чухне пӑлхар, тутар тата бесермян. Апла пулсан пур пӑлхарӗ, ну пӑлхарӗ пӳлерсем вӗсем. Ҫав вӑхӑтрах бесермян та пулнӑ. Апла пулсан пӳлерсем кунта, бесермянсем кунта. Халӗ ӑнлантартӑм вӗт, Хорезм тата Саксинран килнӗ мӗнсем пулнӑ терӗм. Вӑл ӑнланмалла-ха, Виталий Григорьевич. А мӗнле ӑнланмалла? Ама апла ӑнланса пӗтер мана. Вот тӗслӗхрен, пирӗн ҫак бесермянсен ушкӑнне, пӑлхарсен ушкӑнне кӗме пултарнӑ. Мӗнле ӑнланмастӑн? Ак кунта пӑлхарсем те, аккунта бесермянсем те. Ҫтан вара вӗсем хӑра уйрӑм япаласем. Аккунта кунта тесе. Ҫук, вӑл ҫапла пирвайхи тапхӑрта. Анчах та кайран вӗт-ха пирӗн бесермянсемпе чӑвашсене пӗрле уйӑрма йывӑртарах вӗт-ха унта. Ан васка, Атнер Петровичӑн юратнӑ сӑмахӗ. Халь уҫӑмлатса ҫитермелле. Апла пулсан бесермянсем пӑлхарсемпе харӑс, пӳлерсемпе харӑс пулнӑ термӗр. Вӗсем чул палӑк лартнӑ мӗнӗсем упранса юлнӑ термӗр. Вӗсен чӗлхи. Унта пӑлхар На вот пулчӗ те унта мӗн вӗсем. Апла пулсан килнӗ мӗнсем вӗсем, бесермянсем, тӗпрен илсессӗн. Ну, вӗсем паллӑ, сӑварӗсем мӑсӑльмана тухнисем килнӗ-ха та унта. Тӑваттӑмӗш сыпӑкри хашра пулнӑ-мӗн. Мӑн сӑвар улӑпӗ пӗрремӗш хут самсемпе усӑ курнӑ терӗмӗр-и-ха? Логика тытса пыр. Апла пулсан мӗнле чӗлхеллӗ пулнӑ вӗсем? Чӑваш чӗлхи. Ну, а вот это мӗн калаҫан? Чӑваш чӗлхи мӗнре те Саксинта та чӑваш чӗлхиллӗ пулнӑ. Хальхи чӑваш чӗлхи мар ӗнтӗ, пӑлхар чӗлхи вӗсен те пулнӑ. Кунтисен те вӗсем пӗр чӗлхеллӗ пулнӑ тӗрӗссипе каласан. Вот мӗнле ҫемье курма пӗлес пулать. Вӑл шӑп ак кунта хӗссе лартнӑ чӑваш чӗлхипе ҫеҫ ҫыхӑнтармалла мар ӑна. Юрӗ, Ун чухне чӑваш чӗлхи анлӑ пулнӑ. Енчен те вӗсем тӑванлӑ чӗлхи тӑван тӑванлӑ чӗлхисем пулнӑ пулсассӑн, мӗншӗн вӗсем пӗр-пӗринчен уйрӑлса янӑ пӗр-пӗрне? Тӗслӗхрен, Эп ҫавна вот вӗҫне-хӗрне ӑнлансах ҫитереймес-ха. Юлашки тапхӑрта бесермянсемпе чӑваш тени вӑл пирӗн пач пӗр халӑх пулса кайнӑ пекех Эп сана есть ярса илейместӗн. Эп студент ӑнланайманнишӗн тарӑхмалла мар ман. Ӑна хӗрхенес пулать. Тата тепӗр хут сӑмласа парса ӑнлантарас пулать. Саксинра мӗн тӗрлӗ халӑхсем пулнӑ. Махмуд Кашкари кӗнекинчех унта ҫакӑн пек ҫырнӑ. Саксинра те ҫакӑн пек тӗрлӗ халӑхсем пурӑнаҫҫӗ. Сӑварсем пурӑнаҫҫӗ тет, пӑлхарсем пурӑнаҫҫӗ тет, кыпчаксем пурӑнаҫҫӗ тет, огузсем пурӑнаҫҫӗ тет. Тӑватӑ халӑх пурӑннӑ. Ку Саксин инҫе кӑна. Вӑл пирӗн Саксин Анатри хулинче. Атӑл. Саксик хулинче. Вӑл кайран Еттел вӑл. Малтанхи Еттел ӗнтӗ, малтанхи Еттел, кайран Саксин пулса каять. Пур чӗлхепе те тет, кӗлӗсем пулаҫҫӗ тет. Унтан хӑйсен кадисем, судьисем пур тет. Мусульмансем тӗпрен илсен вӗсем. Килнӗ чухнех вӗсем мусульмансем пулнӑ. Кунта вӗсем килнӗ чухнех мусульман. Кунта та пӑлхарсен мӑсӑлманӗ пулнӑ. Вот ҫавӑнпа та вӗсем, паллах, кунти пӳлерсемпе лешсем вӗсем хӑйсем мӗн пулнӑ пуль. Тен, кунтан кайнӑ мӗнсем вӗсем. Вӑл тепӗр деталь вӑл. Анчах вӗсем ахальтен мар кунта килнӗ, кунта палӑксем мӗн тунӑ, ҫавӑнпа та унта пӑлхар чӗлхиллӗ сӑмахсем пур. Ун чухне чӑваш ҫук-ха, хальхи чӑваш ҫук ун чухне. Кайран вара пӗчӗккӗн улус ҫинче официаллӑ чӗлхе кыпчак чӗлхи пулса тӑрсан Хӑҫан вӑл пулса тӑрать вӑл? Вунтӑваттӑмӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче официаллӑ чӗлхе пулать. 1300 1300, ну, вӑл вунтӑваттӑмӗш ну, ӗмӗр. ҫав вунтӑваттӑмӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗ вӑл. Вот ҫавӑнтан вара кыпчак чӗлхи пусса вырта пуҫлать ытти чӗлхесене. Кыпчаксем вӑй илсе Вӗсем монголсемпе килнӗ пулнӑ. Кайран монголсене хӗссе кӑларас. Вунтӑваттӑмӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчен пуҫласа вара монгол чӗлхи вырӑнне кыпчак чӗлхи официаллӑ чӗлхе пулса тӑрать. Улус Журчире. Апла пулсан ытти чӗлхесене те хӗстернӗ вӗсем. Пӑлхар чӗлхине те хӗстернӗ вӗсем. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн вара пӑлхарсен пӗр пайӗ, мӑсӑльмана тухнисен пӗр пайӗ унта куҫаҫ. Вӑл элита чи малтан куҫать. Ялсенче куҫ мӗн тунисем, е унта тата патриотсем элита хушшинче улӑп, Мӑн Сӑвар улӑпӗ йышшисем. Вӗсем тӑван чӗлхене упраса хӑвараҫ. Трагеди, синкерлӗх пулнӑ тӗрӗссипе каласассӑн. Вот пайланса карӗҫ. Ҫак куҫпа пӑхса ыттисене мӗн тӑвас пулать? Ытти лерен кунталла мар килме, кунтан лерелле кӗмелле, каймалла. Унтан вара пирӗн килет Ухсах Тимӗр, унтан килет Ушкӑнниксем, вара унтан пулчӗ, пулчӗ вара. Ухсах Тимӗрӗ тӗрӗссипе каласан, кыпчакӗсене юратман, ку леш вӗсем улӑш юратман, вӗсем хӑйсем мӗне пулнӑ-ха та вӑл, узбексен мӗнсен мӗне пулнӑ-ха та вӑл. Вӗсем хӑйсем хушшинче хирӗҫнӗ. Вот вара икӗ вут хушшине лекнӗ пирӗн халӑх. Унтан эпир ҫав Ылтӑн Урта арканнӑ хыҫҫӑн пирӗн ахӑр миграци пуҫланать ҫапла ведь. Атӑл камӑ лешшине чӑн малтанах? Миграци пуҫланать чир-чӗр тапраннӑ чухнех. Вӑл мур тухсассӑн. Ага, вот мур тухсан пуҫланать. Каларӑм вӗт-ха ҫав хырлӑссисем кирлӗ пулнӑ. Ӑна Николай Иванович ҫӗмӗ кӑнлантарать, эп унпа килӗшеп. Унта вара ҫав чир-чӗрсем иккен сыхлаҫҫӗ вӗсем ҫав чума, мур пуҫӗсенчен хырлӑссисем. Ҫанта хырлӑ вырӑнсене тарнӑ. Унтан пӗр 50 ҫул иртсессӗн пирӗн тепӗр патшалӑх йӗркеленет, Хусан ханлӑхӗ. Ылтӑн Урга Урта Хусанӗ хӑй те, Хусан хули хӑй те вӑл вуннӑмӗш ӗмӗр мар та, вӗсем вуннӑмӗш ӗмӗрте Хусан юмах вӑл. Малтан пӑлхар тунӑ чухнех вӑл, все ӗнтӗ пӑлхарсен ученӑйсем те калаҫҫӗ. Вот хӑҫан куҫса ларнӑ ар тӑрӑхне ҫав пӑлхарсем вӗсем шӑпах ҫав вунвиҫҫӗмӗш ӗмӗр иккӗмӗш ҫурри, вунтӑваттӑмӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗ вот ҫав вӑхӑтра шӑп ҫав чир-чӗр аталаннӑ, хуҫаланнӑ, вӑрҫӑ-харҫӑ хӗрсе ҫитнӗ вӑхӑтсенче тарнӑ ҫавӑнта. Ну ҫав вӑхӑтра вӗт йӗркеленет те Иске Казан текен вырӑнӗ ҫапла вӗт. Археологийӗнчен вӑл палӑрать чӑнах та. Вара халь вырӑнне ларчӗ йӑлтах. Кунта эпир вара уж пӗрремӗш хутчен чӑвашсене куратпӑр. Вот тӗрӗс. Тӗрӗс. Арский чуваша чи малтан. Арский чуваши пулнӑ чи малтан. Кайран вот халӗ пӗр вунпиллӗкмӗш ӗмӗр ҫеҫ мар, мӗнре ҫав Вяткӑра, мӗнре унта тӑваттӑмӗш ӗмӗр мӗнӗнчех пур чӑваш. Ну, вӗсем ку чӑвашсем мар тесе ӑна шута илмеҫҫӗ унта. Ҫав, ҫав тӑрӑхри те удмуртсем, те мӗн бесерменсем, мӗнсем пирки калаҫрӑм Ҫавӑнти чӑвашсем пирки сӑмах пырать. Урӑх ушкӑн вӑл. Урӑх ушкӑн пулсассӑн та этнонимӗ пӗрех вӗт-ха чӑваш Унта чӗлхи те пирӗнниех вӗт-ха пырать. Ну, Палӑкӗ пур чул ҫинче. Вот, чӗлхи мӗн, пӗр вара ҫавна пӑхмастпӑр. Вара пулса тухать та иртерех пулса тухать. Халь чӑваш этноним пуҫланнӑ пирки калап ӗнтӗ. Вунпиллӗкмӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче малтан паллӑ пулнӑ тесе историксем унта ҫырчӗҫ мӗн турӗҫ. А кунта вунтӑваттӑмӗш ӗмӗр иккӗмӗш ҫурринче пулмалла ӗнтӗ вӑл пулса тухать. Ҫав Киров хальхи Вятка тӑрӑхӗнчи мӗнре унта пур ҫам пек. Унти тутарсем ар уйӗнчи мӗнсемпе вӑрҫнӑ чухнехи вара ҫавӑнта чӑвашша тени пур. Пинте тӑватҫӗр вӗҫнерех ӗнтӗ вӑл. 15-мӗш ӗмӗрччен вӑл. 14-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче вӑл пулать. Ӑнлантӑм. Кӑткӑслӑхӗ нумай сиксе тухать кунта паллах. Ҫак кунта та чӑвашӗ тухни те, чӑвашӗсем кунта та тухни, Системӑла маннинчен вӑл килет. Системӑна кӗртсен ним кӑткӑсӗ те ҫук унта. Система тӑвас пулать. А система тума тапхӑрӑн-тапхӑрӑн проблемӑсене татса памалла. Пӗр купана купаласа татса пама питӗ йывӑр. Эпир хальтен искусственный интеллект темскер мурпуҫӗ татса парать пуль, но пирӗн пуҫ ӑна татса параймасть тӳрех. Темскер, аха, пурте вырнаҫмасть-ха Виталий Григорьевич, питӗ пысӑк тав сире. Ҫакӑн пек экскурсшӑн, ну... А ҫок эс ху ҫитен, эп сана каласа памас, эп калассине эс каласа пыран. Шухӑшлани лайӑх вӑл. Чи пӗлтерӗшли... Пурин те ҫавӑн пек шухӑшламалла тӗрӗссипе каласан. Чи пӗлтерӗшли эпир чӑнах та никӗсӗсене ӑнлантӑмӑр пулмалла. Вот никӗсӗ пур, вот ҫавӑн тавралла мӗн тӑвас пулать. Куншӑн сире питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр, Виталий Григорьевич. Туссем аса илтеретпӗр, пирӗн кӑларӑм шел пулин те паян вӗҫленмелли вӑхӑчӗ патне ҫитрӗ. Ним те сисмерӗм эп, мӗнле иртсе кайрӗ пирӗн 40 минут паян, Виталий Григорьевич. Питӗ... Шухӑшларӑм питӗ нумай. Хӗрӳрех калаҫу пулчӗ пулмалла. Ҫавӑнпа та питӗ пысӑк тав сӑмахӗ сире ҫакӑн пек пуян экскурсшӑн. Унтан вара эпир туссем аса илтерсех хӑваратпӑр. Пирӗн патра хӑнара паян Виталий Григорьевич Родионов пулчӗ. Филологи ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ, профессор, ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн Тӗп наука ӗҫченӗсенчен пӗри эпир паян сирӗнпе чӑваш историйӗ пирки ытларах пӗлме пултартӑмӑр. Питӗ пысӑк тав. Тепӗр сӑмах калас килет. Анчах ҫимӗк пулса иртрӗ. Ҫак чӑваш ҫимӗкӗ шӑпах ваттисене асӑннипе, шӑп ҫав уяв, ҫав шӑв йӑли-йӗркипе ҫыхӑннӑ вӑл. Сабантуйсем, каллех унта ҫав ваттисене вилерен ваттисен шутне, ретне кӗртнипе. Чӑнах та ку ҫыхха эпир тата уҫӑмлатӑпӑр пуль-ха пирӗн кӑларӑмсенче, ҫавӑнпа та ҫакна шанса тӑрса паянлӑха сыв пулашатпӑр. Сасӑ ӑсти Лада Данилова кӑларӑма ертсе пыракан эпӗ пултӑм Элтияр эфирта тепре тӗл пуличчен чипер. Чипер. Тӑван ӑс-хакӑл. Тӑван ӑс-хакӑл.